YTF ni filba Songchajakmani sal dreksawi tini May talni thamsalmari kokpisalo Kanchanmala Primary Health Center sakhamnogo sakhaniawo khlainai saknajina bagai fainai rokno misti packet tei ORS Bagwikha MLA Manav Deborma MDC Gita Deborma YTF ni adong Juton Deborma Bijon Deborma khoboi Sahadev Deborma tei tongo juda YTF ni sikla adongro Sar tini bo jaga wa ma tini Bagwikha tong misti rok Chamung. Sino jaga Kanchanmala sini PHC. Ora sing Rwgwi rok na thangai sini bumagar ni sini sigla group sini YTF ni foundation de no Rwgwi sing tini ro Rwgwi rok na sing follow baka tai ORS rok baka aka baka na tai staff no tisa Chamung rok misti rok ka kau makana sing tini ora tai pakai mani o makana sing tek jaga sini mau karpai ekdom pura damage mana go sing tini tin mo bagna amakan next sing body go thangai sing tin mo bagna amakan sing tini kere ka mora ta gong bai jesam masa sing lu korong no bakke suno na amos cobai Bagwikha hamusa. Rignai naithok rignai hamjang rongni bagai naithok tei quality kaham rignai tabuk hatiwo belei rang klai baino manthugui tongo manthogo yak bai takja rignai chamuthu risha kan boro manthogo katal jorani machine bai takja naithok bumulni palini rignai tiprasha hukumu mari rangtang surang Chandrahar wakhum toya kharu joto manthogo haike lirida tongsidi tabung nokrungdi kan rubai te kan borok phal nokbai oro wholesale te khusra rignai risabo phaljago manthogo jerok rignai bania khlainai borok o phal nokrino rignai risa wholesale tlangai bania bo khlai manai haike lirida tongsidi krungdi nikuma Agartala North Banmalipur near Young's Corner Club West Tripura Mobile number 9862821223 Tekisa kongdu number 87878315552 oblique 82589191171 oblique 8119938 548